Goodemorjes noch eemol. Ekj docht, Groot Hendrik sitt am un kjemt opp, dan wudd ekj bloos trigj gonen. Waut jleew jie, Kjinja? Woa wie daut vollbrinjen, eene Wäakj Martin em Loch loten? Hee woat nu eene Wäakj doa em Loch sennen, oba wie woaren weeten, aus dee rut kjemt, nä? Doa woaren wie trurich sennen. No, oba dan hab wie näakjsten Sindach eene Uasoak trigj to komen, om to seenen, waut passieet, nä? Jo. Ekj frei mie, daut ekj kunn Jeläajenheit haben, wada von Gott sien Wuat metdeelen. Un ekj hab mie vondoag eene Bootschoft von Efeesa Kapitel 4 jewält. Un dän Bruck mott wie bloos äwajeläst un dan weet wie krakjt, woo daut, soo aus wie opp Bibelstund lieeden, de jesunde Lia. Wie brucken dän bloos äwaläsen, dan weet wie krakjt, oba ekj well en du wees een kjlien bät äwagonen un ons bloos eemol een kjlien bät denkjen halpen, daut wie wonen, wie läwen en eent von de schlajchtste Tieden, waut et kunn jäwen. Wäajens, daut es eene Tiet, wua een jieda eensja kaun doonen, waut hee well, un doa passieet nuscht. Un ekj jleew, daut es eent von de jefäadlichste Tieden, besonda fa de Christen, ful to woaren. Un ekj well ons een kjlien bät denkjen halpen vondoag, un daut wie woaren, wan wie uk Frieheit haben, Jesus to vekjindjen, soo aus wie wellen, wie brucken nich, wan wie wellen, doa passieet nuscht Vefoljunk. Wie wellen ons denkjen halpen, daut wie nich woaren ful woaren. Wie wellen nich trigj en dän oolen Mensch nenn, von wua Jesus ons haft rutjerat. Soo, wan wie en Efeesa 4 dreien, doa von Varsch 1 bat derch 16, sajcht Paulus, wie wellen ons daut moakjen, doa von Varsch 1 sajcht hee, aus eena, dee fa dän Harn em Jefenkjnis sett. Soo, wie hauden daut en de Sindachschool, daut Paulus, dee wia em Jefenkjnis, dee wia buten, dee, wua emma dee deed, dee wudd aules haben, waut hee kunn, om Menschen Jesus mettodeelen. Un hia soo disen Faul, dee sajcht, ekj sie em Jefenkjnis un ekj schriew disen Breef to junt. Un dan von doa, von Varsch 2 wieda bat derch 16, doa es daut, wua daut, dee sajcht, doa sent, Gott haft veschiedne Gowen utjedeelt, eenje dit, eenje daut, eenje Profeeten un Lierasch. Un dan sajcht hee doa uk noch, daut doa sent Jlieda en de Jemeent, waut veschiedne Gowen haben, oba dee hoolen toop, wäajen dee sent sikj eenich en de Leew. De Varsch 16, daut latste Enj aun däm Varsch sajcht doa: Un wan jieda Jlied deit, waut daut kaun, wausst de Kjarpa un but en Leew opp. Soo, wie wellen ons daut moakjen, daut wie sent een Kjarpa en Jesus. Wie haben aule veschiedne Gowen un wie motten onse Gowen brucken, om daut daut kaun schaufen. Soo, nu woa wie ons doa von Varsch 17 bat dän Kapitel derch äwagonen. Un ekj jleich de Äwaschreft, waut daut doa sajcht, bowen, Kapitel 17, sajcht daut, daut niee Läwen von de Christen. Soo, wan wie ons dän 17. Varsch läsen, daut sajcht doa: Waut ekj junt nu saj, es soo aus de Har daut haben well. Jie sellen nich mea soo läwen aus de Velkja, dee aun nuscht Wieetvollet denkjen. Soo, dee fangt aun, dan sajcht dee: Waut ekj junt saj, es soo aus Jesus daut well. Sajcht, dit hab ekj nich, dit kjemt von Gott. Dit es, waut jie weeten sellen, wäajen Jesus well haben, jie sellen dit weeten. Dan sajcht hee: Jie sellen nich mea soo läwen aus de Velkja, dee aun nuscht Wieetvollet denkjen. Un mie es daut oppjefollen, wan wie kjikjen vondoag no onse Menschen rom ons. Wie kjennen doa han foaren, wua wie wellen, wie seenen meist aulawäajen, daut een jieda eena, dee beschäftigt sikj met aules, waut hee kaun, waut to dit Läwen jehieet. Stemt daut ooda nich? Dee schauft soo sea, daut hee Jelt haft, soo väl mea aus mien Noba haft. Un ekj well nich sajen, daut et schlajcht es. Oba daut sajen, de Velkja, dee beschäftijen sikj met Dinja, waut doa nuscht wieetvoll es. Dee loten dit daut hinjaschte. Dee loten de Bibel gaunz daut latste. Un foaken nämen dee dee nich mol no. Un dan sajcht dee doa soo daut: Met äare Jedanken jriepen see em diestren rom un haben kjeen Aundeel aun daut Läwen von Gott, wiels see von Gott nuscht weeten un em Hoat blint un vestockt sent. Dee sajcht doa soo daut, Dee beschaftjen sikj bloos met Dinja, waut doa nich vom Himmelrikj jehieet. Dee jriepen em Diestren rom. Un wan du met eemol de Nacht oppwakst un daut Licht es utjegonen, ekj weet nich, woo foaken daut Licht bie junt utjeit, bie ons jeit daut meist emma ut. Un dan sto ekj de Nacht opp un daut es stockdiesta. Un ekj mott feelen, daut ekj nich irjentwua jinj doo. Un dan ekj mie doa een kjlien bät nenlot, daut daut es de Diestanis, wua de Welt bennen läft. Un daut sajcht, dee jriepen em Diestren rom. Un dan froag ekj mie de Froag, go wie trigj en ons oolet Läwen nenn noch mol, daut wie jriepen em Diestren rom un wie vejäten von Gott sien Wuat to läsen. Daut es de Froag, waut ekj die well froagen. Wie läwen säwen Doag de Wäakj. Wie komen een Dach hia soo toop un foaken lat daut soo, wan wie hia toop komen, dan lat daut soo fein. Oba what about de sas Doag, waut du tus auleen best, ooda bie dien Jeschaft, dien Dreien, soon Deel Dinja derch dän Kopp? Beschaftijchst du die uk met? Ooda jripst du dan em Diestren rom, soo aus daut sajcht, aus de Velkja doa, waut doa kjeen Aundeel aun de Jnod han? Un dee schrift daut hia to de Jemeent, to de Jlieda von de Kjoakj, sajcht hee, jie sellen nich soo daut sennen. Wie wellen em Licht sennen, em Licht Gottes von de Bibel. Wie wellen doa sas Doag de Wäakj, wan wie uk bie de Oabeit sent, wan wie schaufen doonen, wie wellen doa bennen läwen. Wie wellen ons daut Wuat läwendich moaken aun ons. Varsch 19 sajcht hee: See sent stomp jeworden jäajen aules, waut äa ieejnet Jewessen an sajen kunn. See läwen huach häa un loten sikj en aufscheiselje Sachen gonen, onen sikj to schämen. Soo, dee sajcht doa soo, dee sent stomp jeworden jäajen aules, waut äa ieejnet Jewessen an sajen kunn. Sajcht, dee jriepen em Diestren rom soo väl, waut dee mau rajcht vejäten han, daut dit, waut ekj doo, daut es soo aufscheislich un daut es soo oschelich, oba dee woaren daut nich mea aun, äa Jewessen ploagt dee nich mol mea. Un ekj must doa aun denkjen fa mie, dise Wäakj, woa ekj ful, ha ekj Dinja en mien Läwen, waut doa rut motten? Ha ekj Dinja, waut mien Jewessen sullen ploagen un dee doonen nich mea, wäajen ekj sie daut soo jewant, daut ekj dit doo? Dan sajcht et doa soo: See läwen huach häa un loten sikj en aufscheiselje Sachen gonen, onen sikj to schämen. Well wie Menschen halpen, wan wie daut seenen, daut dee en Dinja sent, wua dee fält rut to halpen, dan well wie biefoten. Wie wellen en Jesus sien Wuat, en de Jnod, deep ons vewortlen, daut wie daut enwoaren, wan wie met eemol vom Wajch rauf gonen. Un soo aus ekj säd, wie läwen en eene Tiet, wua kjeene Vefoljunk es. Daut es eene jefäadelje Tiet fa ons toom ful woaren. Wie wellen nich ful woaren en daut Evangelium metdeelen. Menschen, Velkja, waut em Diestren waundlen, wan Gott sajcht to die: Hey, weetst waut, vondoag es doa dee Maun, un dän fält daut soo needich to sajen, daut dee jript sikj hia em Diestren rom un dee finjt nich Licht, dan es et opp to die, dän daut Licht gonen brinjen. Wie motten aun dit schaufen, daut wie nich ful woaren. Un wan wie stoakj em Gloowen sent, dan woa wie Menschen daut gonen prädjen, daut dee nich mea brucken aun de Diestren sikj proowen trajcht to finjen. Varsch 20 sajcht daut: Soo waut hab jie aun Christus nich jeseenen un uk nich von am jelieet. Weet jie, wan wie dan Matäus, Markus, Lukas un Johanes derchläsen, met de Aufsecht, daut ekj well mol kjikjen, woo läwd Jesus hia opp Ieed? Waut deed hee? Woo räd hee Menschen aun? Waut fa Menschen räd hee woo aun? Un dan boolt dan moakj wie daut, daut em Diestren romjriepen deed Jesus sikj nich. Daut wia daut Licht, daut Solt, waut doa von Gott hia opp de Ieed kjeem, daut Licht, waut doa sull oppjedacht woaren, daut Jesus wia daut. Un wan wie de Evangeliumsbieekja läsen, met dän Jedanken, daut wie wellen mol seenen, woo wia Jesus? Un dan met eemol, dan mott wie aun ons Läwen nodenkjen, un dan met eemol, dan dacht ons daut opp, okay, dit Dinkj, waut ekj jedonen hab, waut mien Jewessen mie nich mol haft jeploagt, wäajen ekj wia soo deep doabennen. Nu met eemol, woa wie aun, daut ons Jewessen fangt ons aun to ploagen, wäajen wie läwen em Licht un Jesus wiest ons daut, met dit Dinkj väl to schaufen. Un dit es een Dinkj, waut en dien Läwen mott rutkomen. Wäajen daut sajcht hia, sonst daut ha jie aun Jesus nich jefungen. Wan du west weeten, woo daut kaun scheen gonen em Läwen, dan folj Jesus no. Un ekj meen nich, daut daut woat aula leicht sennen un aules woat fein sennen, oba en de schwoare Tieden kaust du Fräd haben. Daut es, waut daut met to doonen haft. De Varsch 21 sajcht: Daut es, wan jie äwahaupt waut von am jelieet haben, wiels en Jesus hab wie de volle Woarheit. Hee sajcht, wan jie äwahaupt waut hauden von Jesus jelieet. Un miene Froag aun die hast du: Beschaftijchst du die met Jesus siene Lia, met de Bibel? Wie wellen nich derch dit Läwen gonen un dan opp daut Enj von ons Läwen sajen: Ekj haud sult. Paulus sajcht hia to de Jemeent: Wan jie ieescht waut haben von dän jelieet. Daut es trurich doaraun to denkjen, wan een Mensch sajcht: Hast äwahaupt waut jedonen? Wie wellen en ons Läwen kloa haben, wie wellen Jewissheit haben, von daut wie ons derch de Wäakj met dit beschaftjen. Daut wie nich ful woaren un em Diestren romjriepen derwen. Daut sajcht: Du, wiels en Jesus hab wie de volle Woarheit. Doa es nuscht nich noch soo haulf 12 en Jesus. Daut es opp, wan wie de Jeschicht läsen von Jesus hia opp Ieed, dan moakj wie met eemol daut, veleicht saul ekj een kjlien bät aundasch läwen aus waut ekj doo. Seet, daut jie von dän oolen Mensch loskomen, dee junt soo läwen muak, aus jie deeden, un dee sikj derch siene aunschmäarende Lost selfst aun de Grunt brocht. Waut jie, dee sajcht, du, soo daut jie wieren em oolen Läwen. Krakjt soo aus dee sajcht, du, von de Velkja von de Welt, dee jriepen em Diestren rom un dee wellen nich mol daut Licht finjen. Dan sajcht hee, hia es dit: Wie sellen von dän oolen Mensch loskomen. Un wie wellen oppaussen, daut wie nich fresch aun disen oolen Mensch wada jebungen woaren. Because, aus ekj aul säd, wie sent en eene Tiet, wua wie kjennen doonen, waut wie wellen, un dan eemol dan woa wie ful. Dan hast dree Doag nich diene Bibel jeläst, dan eemol dan woascht du aun, mie jeit daut domm. Ekj kaun nich mea dän Fräd. Un dan läst du de Bibel un dan, oh, ekj hab hia soo aule Sorten jedonen, waut ekj nich haud sult. Ekj hab Sind begonen. Mie haft daut Jewessen nich mol jeploagt, wäajen daut, wäajen ekj beschaftich mie nich met de Bibel. Wie wellen em Licht sennen un em Licht waundlen un doabennen bliewen. En Jesus faustwortlen. Von dän oolen Mensch loskomen un losbliewen. Nich wada loten vesklowt woaren, un soo aus wie aul läwen deeden. Jie sellen derch dän Jeist von Grunt opp en Seel un Senn niee Menschen woaren. Dee haft ons groz jesajcht, daut wie wellen von dän oolen Mensch loos. Un dan hia es dit, sajcht hee, jie sellen von uten Grunt, von dän deepsten Hoaten, doa saul daut endren. Because opp eene aundre Städ sajcht de Bibel, von wua daut Hoat voll es, schält daut Mul äwa. Dan sajcht hee hia soo, daut saul von uten Grunt, gaunz waut daut deepste, doa saul daut aunfangen to veendren. de Mensch, waut wie verhäa wieren, jie weeten, jieda eena von ons weet, waut von Läwen dee haud, ver dee Jesus kjand. Sajcht, wie wellen nich wada ons loten binjen aun daut, wie wellen ut dän Grunt jereinicht woaren. Un wan doa Menschen sent, waut doa fält to halpen, daut dee uk kjennen jereinicht woaren, un du de Mensch best, waut Gott well brucken, om dän halpen, dan go. Wäajens aus wie enne Sindachschool hauden, wie wellen aules doonen, waut wie kjennen, daut Jesus woat bekaunt woaren en onse Omjäajent. Daut haft nuscht met mie to doonen, daut haft met Jesus to doonen. Wie wellen Menschen daut bekaunt moaken, doa es een Rada. Vondoag es doa Jnod. Morjen woat et veleicht een Rechta sennen, un wan du dien Läwen nich woascht endren, dan jeist vedaumt. Daut es eene Bootschoft, waut wie motten wiedabrinjen. Un ekj mott mie schämen, wan ekj om mie kjikj, daut ekj haud soo grulich Trubbel met ful woaren. Ekj wudd sea goot kjennen, ekj traf mie met eenen Menschen un dee säd: "Hey, hey, hast vondoag aul dee Schreftstäd jeläst?" "Na, nä." "Dan doo mol weens daut Läwen." Du jleefst nich, dee woat doa aun denkjen, wan dee von doa wieda jeit. Daut sent kjliene Dinjakjes, waut wie kjennen metjäwen, waut de Welt kaun veendren. Wan wie nich ful woaren aun daut. Dan sajcht dee doa soo, daut saul von ut dän deepsten Grunt veendat woaren. Jie sellen derch dän Jeist, dän Jeist von Gott, von Grunt opp en Seel un Senn niee Menschen woaren. De Seel saul jerat woaren un ons Senn, soo aus wie denkjen doonen, saul endren, wan wie nich niee Menschen sent. Wie wellen ons nich trigj loten binjen von dän oolen Mensch, woo wie verhäa wieren, woo wie jebungen wieren. De Varsch 24 es doa met bie, daut sajcht doa soo, dee no Gott sien Bilt en Jerajchtichkjeit. Varsch 23 noch eemol sajcht, jie sellen derch dän Jeist von Grunt opp en Seel un Senn niee Menschen woaren, dee no Gott sien Bilt en Jerajchtichkjeit un Heilichkjeit jeschaufen sent. Weet jie, wan wie ons loten reinjen un wie niee Menschen woaren, dan sajcht daut hia, wie woaren no Gott sien Bilt un siene Jerajchtichkjeit no läwen. Un dan woaren de Menschen daut seenen, daut doa es een Unjascheet, wan wie läwen, soo aus Gott daut jeplont haud. Wie wellen nich ons selfst sajen, dit es wäa wie sent un wie doonen soo dit, daut saul Jesus aun ons sennen, waut doa spieejlen deit. Dan Varsch 25 sajcht dee doa: Hieet opp met Liejen un rät de Woarheit eena toom aundren, wiels jie sent aula Jlieda aun eenaunda. Weet jie, mie es et soo oppjefollen, dee sajcht hia soo, wan du jeploagt best met Liejen, dan hia mol opp. Daut es daut eensje. De Varsch sajcht ons doa gaunz kloa: Hia opp met Liejen un rät de Woarheit. Dan sajcht hee dit to de Jemeent, wäajen wan wie aunfangen met eemol ons sikj väa to liejen, un wie doonen een kjlien bät bie sikj de Woarheit gonen, om daut saul scheena hieren. Un daut es wua daut aunfangt, daut es wua Soton een kjliena Kuarn kaun nenplaunten un sajen, weetst waut, doa fangt daut aun. Un dan mol eemol dan deit dee uk aul, dan deit jana, un wie liejen ons hia om sikj väa, woo woat daut bestonen bliewen? Daut kaun nich bestonen bliewen. Dan sajcht hee, wan du jeploagt best met Liejen, met de Woarheit räden, dan hia mol opp. Un wie haben jrod jeseenen, daut hee sajcht, jie sellen von dän oolen Mensch loskomen un ut dän Grunt niee Menschen woaren. Un dan woat daut mol eemol ut ons Jeist rutkomen, daut wie räden de Woarheit. Wie beschaftjen ons nich met Dinja, waut Läajes sent. Wie hieren opp met Liejen. Wan jie junt oajren, dan sorjt soo, daut jie junt derch jun Oaja nich vesindjen, un ve'eenicht junt, ea de Sonn unjajeit. Un mie wia daut interessaunt, waut daut sajcht, wan jie junt oajren, dan sorjt soo, daut jie junt nich vesindjen. Jeit junt uk soo aus mie, daut späat sikj krakjt soo aus, wan du die oajascht, dan sindichst du aul. Oba daut sajcht hia, wan jie junt oajren, dan doot junt nich vesindjen. Un weetst du, ekj jleew, du kaust dien Oaja kontrollen, wan du nie een Mensch jeworden best? Un du die dan met eemol soo oajren motst äwa irjentwaut, un dan deist du mol denkjen, okay, waut sajcht de Schreft? Un dan kaust du die doa kontrollen met. Daut du nich brukst romflieekjen aulawäajen, du brukst diene Wut nich wiesen, du brukst nich aulawäajen mank haustren. Du kaust soo haundlen, wan du nie een Mensch jeworden best, daut du die nich vesindichst, wan daut met eemol de Oaja huach sticht. Woo wie daut lieren, daut daut een Aufschnett, waut du bloos brukst äwajeläst un daut brukt bloos nojekomen. Dan sent wie doa aum Wajch. Varsch 27 sajcht: Jäft dän beesen Fient kjeene Jeläajenheit. Waut jie, de Fient, dee jleicht daut, wan dee kaun soon kjlien bät aun een Mensch nenplaunten, waut enne Jemeent es, daut derch een Mensch kaun de gaunze Jemeent em Twiewel komen. Un doa haft de Fient een Jleichen aun. Sent ekj un du soo ful jeworden em jeistlichen Läwen, em Gloowen, em Bibel läsen, daut wie met eemol enwoaren, daut, ha, see jomma. Ekj doo Dinja hia enne Jemeent, waut doa eene Tiet lang woaren een Twei moaken. Wan wie ons doa bloos mol nenloten, beschaftich wie ons soo väl met de Bibel, daut wie daut weeten, daut ons Jewessen daut ploagt, wan wie kjliene Dinjakjes orrajcht doonen. Wan wie daut seenen, wan ekj met dit, waut ekj hia doo, woa wieda gonen, een poa Joa wieda, woo woat daut sennen? Woat de Gloowen aun de Menschen enne Jemeent jewossen han derch mie, ooda woat daut een Twei gonen wäajen mie? Vondoag es de Jeläajenheit, om mol aun to denkjen, woo ekj läw, woat een Unjascheet moaken enne Tookunft. Waut ekj vondoag doo, daut woat een Unjascheet moaken, aus daut woat wausen, daut Christentum, aus ekj woa mie met beschaftjen, waut Jesus säd, wie wellen daut Himmelrikj buen opp Ieed. Lot dien Wellen opp Ieed soo passieren aus em Himmel. Beschaftich wie ons met daut, ooda ha wie kjliene Dinja, waut aun ons jebungen sent, waut doa woaren een Twei moaken? Wäajens de Fient, dee jleicht daut, wan hee kaun doonen. Un dan sajcht et hia, jäft dän Fient nich eene Jeläajenheit. Nuscht. Opp Plautdietsch saj wie noch mol, dee kaun sikj pulen. Un daut es waut et es. Varsch 28 sajcht daut, wäa met Stälen jeploagt es, saul doamet opphieren un oabeiden gonen un oprechtich met siene Henj sien Broot vedeenen un soo väl, daut hee waut haft, dee to jäwen, dee nuscht han. Wie hauden dit aun de Sindachschool aul. Wan du hast jenuach fa die, dan, wan du äwablifst, dan jeff irjentwäm, wäa noch nich haft. Un dan meent soo väl, du saust schaufen gonen, daut du nich mea woascht gonen stälen. Wan du met Stälen jeploagt best, krakjt soo aus wie aul jelieet haben met Lieejen, dan hia du mol met opp. Un wie weeten daut daut haft waut to doonen, du saust schaufen gonen. Daut du kaust äten un noch dee jäwen, dee nuscht han. Räd nuscht, waut dän Näakjsten schoden kaun. Räd bloos daut, wuaderch dee jeholpen woaren, dee junt hieren. Un weet jie, Jesus, dit bleef een bät stäakjen, waut ekj dit läsen deed. Daut doa sajcht, räd nuscht, waut dän Näakjsten schoden kaun. Weet jie, foaken doo wie uk nich lieejen, oba wie pludren gaunz schentlich soo von Jan. Ekj saj to Obram, hey, weetst waut dee waut deed? Un dan saj ekj to dee waut, hey, weetst waut Obram deed? Un dan jeft daut tweschen dee aul sien Stit. Weet jie, räd nuscht, waut dän Näakjsten schoden kaun. Un dee sajcht dit hia to de Jemeent, daut dee sikj woaren bewoaren von dit. Wie motten oppaussen, waut wie räden, wan wie räden doonen, un wan doa irjentwäm fält denkjen to halpen, dan woa wie gonen un sajen dän daut direkt, jo, un weetst waut? Soo aus du läwen deist, stemt nich met de Bibel. Un dan wies dän de Bibel un saj dän, kjikj mol, dit es waut et es. Un doa kaun soo väl Trubbel verbie. Un enne Städ to aundre Menschen gonen sajen, woo schlajcht jana es, un to jan gonen sajen, woo schlajcht disa es. Räd bloos daut, wuaderch dee jeholpen woaren, dee junt hieren. Wan wie ons Mul opmoaken, dan woa wie doaraun denkjen, daut wie woaren ieescht waut räden, wuaderch Menschen kjennen oppjebut woaren. Wie wellen nich Menschen vedaumen, wie wellen dee oppbuen em Gloowen. Wie wellen em Gloowen soo väl deep jewortelt sennen, daut wie kjennen Menschen halpen, waut doa Halp fält. Ekj fruach latst opp Bibelstund, wua hia en dise Kolonie fält Halp? Un Jinta säd, jieda Noba. Jieda Noba fält Halp. Wiels wie ons Poat to doonen, toom Menschen halpen. Varsch 30 sajcht hee: Beleidicht Gott sienen Heiljen Jeist nich, wiels de Jeist es Gott sien Tieekjen, daut hee ons ieejent, de Garantie, daut de Dach kjemt, daut wie hia rutjerat woaren. Un dan sajcht hee doa, beleidicht Gott sienen Jeist nich. Un dan, woo beleidich wie dän? Wie haben jrods jelieet. Wie lieejen, wie stälen, wie pludren, sajen aule Sorten von Menschen, waut veleicht goanich soo es. Dan sajcht hee, hieet mol opp met daut. Wan jie beleidjen Gott sienen Jeist, waut en junt wont. Un de Varsch, waut doa soo hinjen aunjeschräwen es, daut sajcht, weet jie nich, daut jie Gott sien Tempel sent un daut sien Jeist en junt wont? Wie wellen dän nich beleidjen met de Jemeent entwee moaken. Wie wellen en Eenichkjeit toop bliewen, wiels daut es, wua de Jeist ons haft. En Eenichkjeit, en Leew. Un wan wie doa woaren bliewen, dan woat daut wieda buen. Dan woat daut wausen hia bennen. Wan wie uk nich schrakjlich väl Menschen sent, oba wan wie Menschen sent, waut doa reine Hoat haben. Soo aus wie dän eenen Varsch ea bekjikjten, daut saul ut dän Grunt jereinicht sennen. Menschen sent, waut doa aundre Menschen metdeelen, woo wieetvoll de Jnod vondoag fa ons es. Woat nich mea betta un fuchtich äwarenaunda un vezoagt junt nich. Hieet opp to schrieen un to beleidjen. Lot von soo waut nuscht mea sennen. Waut jie doa sajcht, sent dit kaun mank junt nich sennen, wan Gott junt ieejent. Miene Froag fa die perseenlich es, aule Dach, ieejent Gott die ooda jeist du dien ieejna Strakj? Un daut es aun ons rein aula jesajcht. Wan du bie diene Oabeit best, deist du en diene Jedanken jan utflieejen? Ooda beesast du die äwa aules? Woo es daut met dien Läwen? Wiels dee sajcht hia soo, woat nich mea betta un fuchtich äwarenaunda un vezoagt junt nich. Hieet opp to schrieen un to beleidjen. Daut sajcht, von soo waut saul doa nuscht mea sennen. Un weet jie, woo wudd daut luten von ons hia soo, wan wie ons wudden om sikj trajcht schrieen un utgrunzen un dit, wudd daut auntrakjent sennen? Opp kjeen Faul. Un ekj jleew, wie sent goot opp dän Wajch aus Jemeent en dit. Wua ekj bloos om bäden doo, daut wie woaren aun Eenichkjeit wausen un nich ful woaren. Because wie läwen en eene Tiet, wua jieda eena kaun entscheiden, waut hee well. Un doa kjeene Vefoljunk. Wie wellen nich ful woaren en dit. Varsch 32 sajcht hee doano: Siet leewa von Hoaten leeftolich eena toom aundren. Vejäft junt unjarenaunda, soo aus Gott junt en Jesus Christus aules vejäft haft. Wie wellen de Leew Gottes, de Jnod Gottes en ons loten rejieren. Dan woat daut en Leew oppjebut woaren un daut woat Menschen auntrakjen, wiels dee woaren nich mea ons seenen, dee woaren Jesus seenen en ons. Un daut es, wua wie han wellen. Wan wie wellen doonen, waut wie enne Sindachschool lieeden, Jesus bekaunt moaken, dan mott daut met ons aunfangen. Wie motten bekaunt woaren met Gott siene Jnod. Von ut dän Grunt jereinicht woaren. Opphieren met lieejen, met stälen, met onneeje Wieed sajen. Wie wellen nich dän Heiljen Jeist beleidjen. Un bloos wan wie ons Läwen kjennen mol rein hoolen, dan woa wie Nobasch gonen sajen: Weetst waut? Mie jeit daut scheen, wan ekj uk en eene beese, diestre Welt läw. Un die kaun et uk scheen. Un dan daut latste Poat doa soo von, sajcht hee: Vejäft junt unjarenaunda, soo aus Gott junt en Jesus Christus aules vejäft haft. Un wie hauden latst eemol jelieet, daut wan du west, daut dee die sellen vejäwen, dan motst du toostonen, wan du hast een Dinkj orrajcht jemoakt. Woa wie toostonen, wan wie en Orrajchten sent, un dan woa wie vejäwen, wua daut fält to vejäwen. Bloos soo staut kaun de Jemeent oppjebut woaren. Daut kaun mea Menschen auntrakjen no Jesus komen. Un ekj jleich daut jieda Medwäakj zemorjes, waut wie toopkomen toom bäden, dan bäd wie hia, daut Gott ons woat tru hoolen to däm. Aus Jemeent, daut wie woaren tru bliewen to Gott. Un wan wie aun kjliene Dinja jeploagt sent, du rätst bie ons nich gaunz de Woarheit, daut es aul Lieej. Woa wie opphieren doamet. Woa wie Gott sien Wuat rikjlich loten mank ons sennen. Daut Menschen daut seenen, daut es waut aundret un daut fält mie. Woa wie toop bäden. Himmlischa Voda, ekj dank die fa dien Wuat. Ekj dank die fa daut doa Menschen sent, waut doa een Velangen haben, von deepsten Hoaten rein to woaren. Ekj bäd, daut daut woat schaufen, daut du dee woascht auntrakjen no die, daut du dee woascht reinwauschen. Un Herr Jesus, wan wie kjennen biefoten toom irjentwua halpen, daut irjent een Mensch sikj kaun trajchtfinjen em Läwen, dan halp ons un wies ons wua. Wie sent hia toom schaufen un wie wellen dien Rikj oppbuen. Un wie wellen diene Deena sennen, diene Sklowen sennen, daut wie dien Wuat woaren vekjindjen, wiels daut es waut du west von ons. Halp ons nich ful to woaren, un wan doa Dinja sent en ons Läwen, waut ons bodren, dan moak ons daut Jewessen kloa, daut wie woaren reinjewoschen woaren von aules, waut ons hinjat, no die to komen. En Jesus sienen Nomen bäd ekj daut. Amen.